Аланийыл дзуӕрттӕ куы бафтыдтой, уый 1100 азы бӕрӕгбон аразыныл абон ӕрдзырдтой тымбыл стъолы. Ныхас дзы кодтой ацы цауы историон ӕмӕ дины ахадындзинадыл, цы культурон бынтӕ дзы баззад, уыдӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл. Ӕмбырды архайджытӕ бӕрӕг кодтой, кадджын мадзӕлттӕ куыд хуыздӕр саразӕн ис, уый. Тымбыл стъол арӕзт уыд уырыссаг историон рухстауӕг ӕхсӕнад «Двуглавый орел-ы», национ ахастдзинӕдты министрады, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет, стӕй гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институты ххуысӕй. Фембӕлды архайджытӕ ма ныхас кодтой Аланийы культурон къӕбицӕй нырыккон Цӕгат Ирыстон цы райста ӕмӕ дзы куыд пайда кӕны, ууыл. Конференцимӕ хуынд ӕрцыдысты ахуыргӕндтӕ, наукӕ ӕмӕ ахуырады кусджытӕ, аспиранттӕ, студенттӕ, паддзахадон ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады оргӕнты минӕвӕрттӕ. Охранительницей Константинополя. Все видели. Стыр бӕрӕгбон дыууын дыккӕгӕм азы уыдзӕни, чырыстон дин Аланимӕ куыд бахӕццӕ и, уӕдӕй рӕстӕгмӕ ӕмӕ уыцы рӕстӕджы дӕргъы куыд ивддзинад цыди чырыстон диныл, куыд уыди чырыстон динӕн йӕ цард Ирыстоны, Аланийы, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ бацархайӕм, цӕмӕй фылдӕр зонӕм, цӕмӕй бӕлвырддӕр зонӕм уыцы хабӕрттӕ.